Tuntrum video hian James Lelrom lian le khabuzia January sakni le somnia unreleased tak Lilith le Bermuda Triangle ti bu chhuichianna le he le khabua asoi Bible Hmeichhe hmasa ber kha evin elovin Lilith zawk hi ani tia in larna manga amu nia asoi chu adik thei rengem tin Lilith kan ti hi enge ani ti le Lilith hi Hmeichhe hmasa ber chu alo ni rengem ti te kan chhuichiang don ani hmasa bera chuan James hian ale khabua hian lali suan in larna mangin hemi chungchang hi amu tir angin asoya hele khabu lo la chiar ve lo te tan kan ria thiam jok nan hele khabua James ana asoi te hi han ta lang masale zoi ila tha ome hele khabua Lilith chungchang soitan nan hian James hian Genesis amhring siam chungchang creation account chu ron da chuakin Genesis amhring siam chanchin pe chanin mishing masaber chu Adama le Lilith annia mase Hmeichhe hmasaber Lilith chuan mi pathu oi du lo wangin tlan bo san ta a ti chuan pathian chuan ama kut nge in Hmeichhe hnung zawk evi chu asiam le ta ni in asoya hei hi Genesis bung ni na mishing siam chanchin be chanin asoi ani engpon I se James in lana mu hi adik le dik lo kan soi tumane lawa lo te tu turpo kan ni heklo ma se he in lana le khabu ka chiara Lilith chungchang thuru ka soi hian ka benga verta tlat achan po hemi chanchin hi kumtam takkalta mizoten kan lamhel hriat tam vak ma khan kan lo boy pui chiam to wang ania kamhel hriat tran na po speaker lel sang lo ral te kai hroina hnoya Sons of God Ministry team 10 kan rong bol na lamalo theilo nei na min nor tak wang kha ania hemi chungchang hi chu soitur tam taka omanga ma se kan soi vek seng lowang kan nupui ha yan lu donang o James Lelrom lianan le khabu azia in lana mu hi kumbi season hi vela juda papakhatina alo zia to the alphabets of Ben Shira anti mai Lilith chanchin siak ngen danglam na mom lovin ai nang thlap maya chuwang chuan James hian hemi chanchin hi alo chiar sil ve to nge chu kan hrelowa he thu ziak the alphabets of Ben Shira anti a ain soidan nena inang thlap mai lai hi thilmak tak chuni ve shim hetiang ni tak sia wang hian Lilith chungchang kan chui do rawangin James le khabu zon kanin he chanchin lo chuana bol the alphabets of Ben Shira hi kan bel chiang dei thung don ani Lilith chungchang thuaron chuana chan ber ni lang chu kan Bible bul tan na Genesis bung khatna le bung ni na mishing siam chanchin thontu pani ang dewa lo lan tak wang hi ni ber maya he le khaziak the alphabets of Ben Shira anti mai hi tu ziak nge ti chiang taka hriat ani theider lo maya he thu ziak lo chuatir po khan jurasa kho hroi tu te achok boy view nge Genesis bung khatna pathian inama an puin mishing mipa ale meichia siam thu asoya chuta Genesis bung ni na mipa ama chuwa chu tha tilovin a chen pui tur meichia chu mipanak ro tanga siam thu kan mulea hetianga thu in lalon tok lo alo nia lan ta ka wang hian hele khabuziak tu hian ain kara hian Lilith hi aron zepta niberin langa he theory hi aron chuatir po khan alar hle nge hele khabuina soidana chuan Adama hian evi ane ma hian nupui hmasa zawk nein chu Lilith anti hi ni na ngaya Lilith chuan mi pathun hoya chu adu lo mai ni lovin nupanun mangdun tura an mudun poin mi pathoya reng chu adu tabik lova achunga tran ve tumta a ma se chu mi paina lo phal si lova chutinga boina an nei ta ka wangin Lilith chu athil ti te ina manga in siam danglamin Adama chu tlan bo san ta ni in asoi chutinga Adama nupui ber atlan bo ta dei mai chu Adama khwa har maya pathian hne na chona nupui ko kir sak thorin nge ta chiam maya pathian chona vantir ko pathum tirin Lilith chu ko kir turin an chuaka ma se alo kir tu tak lo wangin Lilith chu kumkhwain an chian ne nung ta ni in asoibok tichuan Adama nupui hmasa zawk chu alo kir tu tak lo awangin pathian chuan Adama ang ril rupumi anak ru them la chuakin anupui tur evi chu asiam sak le ta ni in hele khabu hian asoi hemi thon thu hi han ngai to mai chuan kan Bible mishing siam chanchin thu in murem lo chu arem ta chia mai ni na langa chu James apo hian asoi chia bok hei hi thu dik rin tlak ani chem ti hi kan zir chian apoi mo ta ni Lilith chungchang thu ziak tam tak internet a mu tu ra oma han chiar thuak chuan apom na viau bok chu wangin he nu ming hi engtia lo chuak nge tunge Lilith chu ti hi kan hriat angai ta ni
Lilith ti hi ma khosang nam then khatte thon thu hun local zel ronin siam fam kim chhota niarin ani bera alo chona kan ria thei hla ber niarin chu Sumerian ho thon thu a Hmeichhe vampire chan chin a hming lilu emo Mesopotamian ho thon thu a zana cha thin ram huai nu lilin anti atang ron chuak ani bera Babylonian Talmud anti maya chuan Lilith ti hming hi voili sialan ani bok Asuria hun lai khan Lilith hi zan lama cha thin Hmeichhe ram huai ni in soyania thon thu myth ani Judas sa khwa a anrin na le an lekha bu poimo nei hmasa per tora anti Bible bu hmasa panga te a hian soilan anilova in kung kaina anei lo shim shim bok anu kum BC zan hi vela ama kan soitak ang khan thuziak pakhat The Alphabets of Ben Sira ti chu lo chuakin he thuziak khian hun malama Sumerian ho le Mesopotamian ho ram huai thon thu pakhat chu tora lekha bua amsa ber Genesis a mishing siam chungchang thu a fi atok lo om nia lang chu soi fi anan ronman anita a hei hi Judah folklore ti nan soi thin heta tang hian Lilith chu Judah sa khorin nen soi zom anita ni mase heta kan ria tur poimo em chu Judah te hian he thon thu le an rin na an ron kai kop vengot hi an du lo hle a Judah te sa khwa le rin na an zirtin ne le ma kho sang chan chin reng renga Lilith nen in kung kaina eng ma an nei lo thu an soi ve bok tin The Alphabets of Ben Sira hi tu ziak nge hriat anilova he thu ziaka hian Christian terin na le Judah sa kho zirtin ne na in rem thil tam tak asoilan lain akara sa khorin na ti boy thei thil se tel zeu zeu ani thunga hetianga thu ziak aziak tu po hriat ni silo aron chuak tamai hian ahun lai mi thiam te lu po ati hai hle nge chu wangin he tu ziak hi Judah sa khorin na ti boy tur le pot peng tura tu tene mo fing vervek taka an ziak ani an ring ta berani zona pakhat poimo tak James apoina akhel tak chiam chu Lilith ti tongkam Isaiah bungsom thum le pali changsom pali aziak ani thu asoya he thu soi zawnan hian sap tong Bible le lin engengi moteron la chuakin Lilith ti tongkam omzia tenen lam aron chui zawa hetia aron chui zawna hi internet a po du thala chia tur om nge KJV Bible in Lilith tia da velo awanga kan Bible po hi le lin dik ta chi lawa aron pu deuh ti nge ya ma se ani na taka chuan hemi chungchang chuizon tum hrim tu ten Lilith ti lai chau hi an lavong zawk ni in lang Isaiah bungsom thum le pali changsom pali a hian ransa zan lama cha thin te hming tar lan ani a chuta chuan Lilith ti tongkam po hi Hebrai tonglama chuan soilan nge yani zan lama cha thin ran sa hlom pali a soita chu kan mizo tong Bible le lin thar bera chuan sangar chingnia sathar le traunu te ani traunu ti hi NRSV Bible a chuan screech owl tin ada hei hi adik zawk ni na lang shillok na le in lana thu puan te hi entir na ne soi an ni thina Isaiah bungsom thum le pali changsom pali thu in a soi tum ber chu pathian in a hmel ma te chunga ro ala rel tur thu le a shem tur thu ani Hebrai tong Lilith ti hi zan thil la om soina ni a tong kaminang le inzul alo om ta ka wangin mi then khatin man lai thon thunen me belin soizom an lo tum ta zawk ani chu wangin Lilith anti hi Adama nupui hmasa zawk nia mi then khatina an ngai soina ani lem lo ti hi chiang takalo lang ta chu ani atop kan khar ma in he thu lo chu atak chan ber nia lang Genesis bung khatna le bung ni na thua mishing siam chan chin pani om angalang chungchang hi toy tein han soi vele ila Genesis bung khat chang som ni pasaria chuan pathianin ama an puin mishing mipa le Hmeichhe siam thu kan mu a lekhabu ziak tu reng in lekhabu a ze in abutir lama thu ma ziakin chuta chona lekhabu zia soitur poimo tlang pui chu introduction a pethin ang hian Genesis ziak tu po hian bung khatna pathian thil siam dan creation account chu atlang pui ron soi masain bung khatna chu atlipa bung ni na chon pathian in khovel siam chho dan chu tlema kim chang zokin a hriat ang chu ziak ta ani thil pani asana thleng soina ni lovin Genesis bung ni na hi a soi fi na ani zok ma chu wangin ngai pol tur ani lo ti kan hriat apoimo ome